Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Atuisunngilangat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpit? Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaagut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Ullaaq qanersunneruloortoq. Isiginnaarluarisi, ullumikkut aasiit tassa aallakaatitsineq aallarteqqikkaluarpara pingasunngornerugami. Ja. Qanoq ippit? Ajunngilaq. Ullumikkut Adam Ivan pissanganartorujussuuvoq, taama isumaqarpunga nammineerluta. Ja, ilumoortumik. Nuup katersortarfianiissaagut. Susoqassagami, piviusorsiulaarunarpugut, Piviusorsiorpugut. Ersivugut. Aamma allakkanik nakkartitsitsinnut ikisisoqarsimagami ullumikkut atualaarumaarpugut. Qujanarujussuaq. Taava mænd og kvinder. Qujarsuartaqarama ila allatseqaraangami. Ja, qujamasuttassaagunngooq aamma persuarsiortassaagut, inuuneq nuannernerussaaq. Taava aamma mænd og kvinder takusussaavarput, tassunga pissangalaaginnaratsi. Qillannguaq aamma, susormaanaa Qillannguaq? Naluara. Naluarput, kisianni ilumoortumik ikuallattumik naammattuueriasaaratta. Illumiunngitsoq kisianni Takussavaat. Takussavaat, takujumaarparsi. Adam Ivan takusigu. Uanga pissangagiinnarmik ilumoortumik ersinikuugatta. Aap. Maluginiagaqalaassuusi. Tassa piviusortaqaaq. Aap. Hii, takusigit. Immaqa Nuummiut ilisarilereerpaat sumiinnerlunga. Tassa massakkut Nuup katersortarfiata eqqaaniippugut taqqamungalerlutalu. Saaffigineqarpugut sulisut, ukiorpassuit sulisimasut. Naammatsippunngooq, Adam Ivaninngooq alakkartariaqarpaa. Ulluinnarni tusaasaqartarami, soorlu bingorpaluttut tarranik takullutik, inunnik takullutik. Naammatsiffigivaat, ersiginngikkaluarpaanngooq soqutigiunnarnikuullugu, kisianni anersaat angerlaqquaat. Qaniaritsi. Suna? Videoliu. Nå, tassa maangaqqusaavugut. Maangaqqusaavugut. Immaqa eqqoriapajaarsinnaassavat. Tassa maani katersuuttarfik. Katersortarfik? Aap. Maani inuit katersuuttarput. Katersuuttarfimmi. Nuup katersortarfiani. Bingokkut, bankokkut. Ilaalu ilanngullugit festitaarnerit. Arlaannik malugisaqarsinnaavit? Sulisut oqarput. Ukiorpassuanngortut malussartarlutik, tusaasaqarlutik. Tassa manna taarsigaangat, seqineq tarrereeraangat, swingerlutillu bingortarput. Swingerlutillu bingorlutik. Aap, tassa imminut igeriuttaallutik qitillutik, twist and share. Twist. Kisianni aatsaat unnukkut. Soorlumi takullugu. Tarraminnguaq ila takusaqartarput tusaasaqarlutillu ilaanni. Tassa eqqorpallakaseqaat immaqa. Bingo. Qummukassaagut. Ammukarpalu. Malussaqattaarpugut. Sui. Takananiinnarniaruit kisimiissaat. Immaqaluunniit kisimiinngilatit takanani qaanniarit. Inoqaavillunga taava. Qaagit. Haatsi ikippalukkami. Qaagit. Sunaana? Soorunaasoqaqa. Soorunaasoqaqa. Tassanaasoq. Aamma inuunermut sanilliunneqakkajummi. Inuuneqarnavianngilaq toqoqanngippat. Suit? Noqinneqarpunga kanunga. Kiilerimut. Aa, tamaat, uta, uta. Uta. Niaqorlunngerujussuarpit? Assut ammooruk. Susseersisaarinnat tamaaniissinnaavutit ajortumik pineqarnavianngilatit. Kina? Kina? Aaqqimivit? Kina noqarpoq? Tassa tamaaniikkamik. Aaqqanna. Men tassa illerfissarsiutigaatigut. Aa. Sannavia. Tassa tamaani sannavimmi illerfissaliortarsimagami. Tamaaniissanngilagut. Taava ilumoortumik katersortarfimmiikkatta ersersuarpugut, aallartinngilaata sulisut oqaluttuarami taavalu qanoq malissartarnerlutit taavalu assimik takutitsillutit. Kisianni inatsisit malillugit asseq takutissinnaannginnatsigu pisarput. Kisianni aaqqissuisoqarfimmi tassa pigivarput. Ersinalaartukasiuk. Kisianni ila aamma Ivan aliikkutaarugaasiit oqaatsit tungaatigut oqaramiuk aamma katersuuttarfik. Ja. Kisianni katersortarfiugami. Aa. Illit qanoq isumaqarpit, katersuuttarfiusinnaava aamma? Nuuk katersortarfik. Katersortarfiuvoq, katersuuttarfik. Tassami, kisianni katersortarfiuvoq. Nå. Aa, taama Ivannipajuk. Ilumoortumik tataarnerput, tataavikkatta tassani, tupassuarluta. Qanormaa isumaqarpit tataarluni? Tupakkatta, tuparujussuaratta, tassani naalernerani kiilerimiilluta nilliavugut. Tassa tassani ilumoortoq tupannerput illarnaqisoq. Nå, allagaq. Yes. Uma sunaaffa tassa tataartarpusi? Tataartaqattaarai. Nå, una asseq. Ilumut takutikkumaarpugut atualaassavarput. Ja. Asseq una takutilaassavara. Aajuna. Moortap grafikkikkut takutilaarumaarpaa. Katrinallu uanga aamma takuniassagatsigu atuatsialuup piareerutta. Hej, Ivalu Olsenimik ateqarpunga, Ilulissarmioq, kisianni massakkut nunaqarfimmi oqaatsuni ilinniartitsisuuvunga kisima. Sisamannguanik atuartuuteqarlunga. Ataasinngorneq soraarama nalunaaqutaq naalagarinagu igarujoorpunga puisi suaasaliorlunga aammalu gulerodskageliorlunga. Nunaqarfimmi, sorry. Nunaqarfimmi neriniartarfeqannginnami nammineq illiisannik igarujoortarpunga kaagiliorlungalu, ulloq naalluarisiuk. Takuarsi. Oqaatsuninngaanniit aamma allat. Oqaatsuni. Oqaatsuninngaanniit. Ilulissat eqqannguaniippoq oqaatsut aamma ajunngilaq. Avannaamiuuvunga oqaatsinik ilinniartissanngilarma. Tataartarasi ilissi. Taava assi una takulaariarutsigu, tassa nuisipparput. Una qulaaniit saamerlugu sunaana? Puiseq. Puiseq. Okay. Unami una suna? Gulerodskage. Sooruna nalunngikkuit gulerodskageusoq? Allaqqavoq. Okay. Tusarnaartarsi. Ataaniit ananassit. Naa, kartoffelit. Aa, ja. Naatsiiat. Taavalu Ivalup assinga. Aajuna Miki imaarusiusaarluni, maani imaaruss. Ivalu qujanarujussuaq. Taamaalilluta imaallaat aamma oqaatsuninngaanniit aamma allaffigitilluta misigilaarparput. Nå. Nå, angutit arnallu. Yes. Illit naalagaavutit. Ja, arnat naalagaasaratta. Isiginnaalaarta. Aa, silannguaq. Qanoq aamma alakkaara? Aap. Aqqalooq. Haa? Aqqalooq. Hello. Alle. Naamik, tassa fjernsynissarput alakkariga. Aap. Qippikkagut aamma sofaani alakkaaqqaalaarunartoq sukuinnillu. 58 tommer tikissimagami. Total, ma kaataannaqqissaaq. Aap. Tassa spillerulussaaq. Weekend FIFA-ssaaq. Ila. Qippikka. Alakkaaqattaalaarluta. Sianerumaarpunga, aap. Aap. Bye. Ja. Kamma nuannertorpassuit. Una kiisa. Qanorpiaq fjernsynilerlugu. Nakkarunimi. Oh my God. Luksus. Lisa. Uagutsinnut naammaffaaq. Uumma angivallaarujussuaq. Naa, naa. Takorloor uani tallimanngornermi imaluunniit weekendini filmerujuutaa uani issiasinnaalluta. Taava skærmerujussuaq taanna pisiassaq. Suna skærmerujussuaq? Fladskærm pisiassaq taanna. Tikissimagami 58 tommer taanna. Taava. Taava aappaaguluunniit una. Katerseriarluta. Tassa fjernsynimi tulluaasa. Massakkut una sofasiinnarluta, sofai piseqalerujussuarput. Sofa suut, ilumoortumik suut? Ajoquteqanngillat, ukiut kingulliit fjernsynertaarputit. Kisiannimi HD soorlu nutaanngortuaannarami teknologi ila. Qaasaak. Makkua juullilersoq. Juullimi immitsinnut tuliinnarluta sofamik ajunngilaq. Sofa piseqalitsigassaq, juullikkunni aamma isertussagut issiaqqanniassagut ilaquttagut. Ukiut kingulliit fjernsynertaarputit. Aap naalagaq, aap naalagaq, aap naalagaq, aap naalagaq, aappi. Ai, kammalaatikka nassuiaaffigissanerpakka. Tallimat ingerlatissinnaasavasi. Ilaana. Aa, qujan. Kammalaatikkami aasiit qanoq ajoriniakkutsissavaanga. Ilumut arnaq naalagaallaraangamik. Sooq oqaqaat sofataarpoq? Aallartereeratta? Ja. Hallo. Illimmi oqartussaavoq. Ilumut uanga naalagaagama arnaagama taava soorlu. Sooq oqaqaat sofataarpoq? Taava aallartereerpugut. Paasiviuk? Ilumoortumik ila taanna illit sofa pisiarerulerusuppat. Ja. Juulimi aamma allassuunga. Upperininnik. Nå. Tassa qanoq oqassaanga. Inersimarpaluppallaalaanngilaq juulimi upperinissaanut. Aamma isiginnaartuusoq ilimaginngilara tassami. Jo, immaqa ilaasa upperivaat. Juulliliu. Tullia. Nå. Qillannguaq. Jep, Qillannguaq pajuk. Qillannguaq ullumi ilumoortumik ullugissaartorujussuugaa. Immaqa julefrokostertussaariarmat inuppassuit aallartereerlutillu julefrokost eqqartulaartussaanerpaat. Kisianni eqqartuinnit nalaani pisoqariasaarami pilersaarutaanngilluinnaqqissaartumik. Oqaatigereerlagut illit. Tassami. Illuffam pissangasaavinnaavoq. Soorlu pisoqartussaagami oqaanerluni. Qillannguaq 88 takanna. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Nassutissaqarnerpaaq arsartartut nerisartagaa Liverpoolikkut. Naalagaaffik taamanngitsigaaq. 3900 Nuuk angingaarmat. Immikkoortortaqarfik aamma tullia aamma. 3905 Nuussuaq. Apersoqattaarujoor, julefrokost, julefrokost, soqquit maani, soqquit, soqquit, sussaga snapperus naammaqaaq maani, taamatut, totalt maani. Taava, eqqaariasaarakku, sådan cirka, ikke også, ila, tassa taamatut 7-8 år siden, cirka. Sianerfigiteriasaartugut. Oo, Qillannguaq, julefrokosterput, ilaaruluulerputit, naameersinnaanngilaq, qummoortartorsinikuuvoq, imigassarsiornikuuvoq, nipilersuutit tamaat maani. Så rolig, rolig, totalt, mand. Sumi? Sankt Georgimi. Sankt Georgimi, Sankt Georgimiittarallaratta tamaat. Oqarfiga, totalt, mand. Taava arlaannik nassissaanga. Nå, tamaasa isumagereerpagut, mand. Ingasaallunga. Sankt Georgimukkakaaratta, spejderikasiit tamakkua soorlu. Illuarakasiat, soorlu tivoleraangat ikuallaasarput. Rolig, ikuallappoq, mand. Filmilioraq. Jesus. Amippaat, siappaat, kaatu, taava qanorluunniit Sisimiormiut ilaat. Tai, suleruttorlunga tai, puntarersuakka tai, pujorujoortoq tununni tutseeqattaartoq, sorujoort. Tusunukua sooruna tuitseertigisoq, qaangerniaruninga, qaangiinnarniarlunga tai, saneqqukkumanani unikkama tunumut qiviarakkuna, arpalluni alaterilluni tai, aina. Niugama sunaaffa tai, qanorluunniit Sisimiormioq. Takuisi, ikuallaleraluartorsuullutik maani. Totalt maani. Toraarsitararulooq. Sisimiunut uteqit maani. Umiarsualivittaasinnut maani. Nå, taava sianerpoq. Julefrokosterpugunngooq, sutussuattami, iffiat, aalisagalerlugit, panertukuit, oqartarput koldbord, snapsilerlugu, sorujoor maani. Anersagaq. Uagut taamatut festerniarpugut. Fagligt. Assigiinngitsorpassuit imigassat soorunami kueraavugut. Aa, kaa kueraarluartorluta taava. Malussataakku taamani imertarallara. Malussataalikuuttorluta taava. Aa, ujuaannaa misilissaviuk? Ujuaannaat sajulereerluni. Sunaaffa nerineqarnani imerujoortoq. Qeriisattarluni. Aa, sussa alaannarla. Ataasiakkaarluta puttoraatileramik. Arnaq siulleq, tullia, pingajuat, sisamaat, tallimaat, arfineq, arfineq-aappaa, arfineq-pingajuat, qulingiluat, qulaat, qulaat, qulaat. Arnarpassuit isaaleriasaramik. Siullermik uani kontakterfigeqattaarulorluta, uanga sunngitsuusaarulorluta. Akikinniaasappasittuusaarnialersaarluta. Isigeqattaaleramik. Orneriarlunga. Attuaniakuttarlunga. Suu, suu, aqqitassaavit. Taamanikkut aa. Ujuaannaat ingerlanerlorulorami. Isumaqarlunga taama ajortigisumik ingerlanerluinnarusinnaanngitsoq. Massakkut tigusaaqqaaruk. Nå, taava festatilerpugut unnuk nipilersuut nippakkiartuaarlugit. Aa, aa, bang, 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 bang. Kiterulooqattaaloortorluta. Sooq maani, nipilersuut qamissiuk. Kaa. Sunaaffa ilumoortumik tupangaarama angut taama mikitigisut taama sakkortutigisumik ajatsisinnaasut. Qiviarsorujooq maani suugavit, kinaavit, suminngaanniit puttuppit, ikuipiloorami kalaaliuaat. Ai, uangaat kammaga. Kalaaliuaat qiviarak. Joo, juaat. Kalaaliuaat. Kalaaliussaguit. Una qimmiaraatit massakkut anisiuk. Kaa, taamaallaalliuna kalaaliuaat oqaasissaarluni. Kalaaliuaat taanna qimmiaraatikasin. Imaaliami. Anivoq. Kaa, unnuk takoqqinngilarput taava. Allanik anisoqarniarpa oqarfigaakka. Massakkut aniniarneq anissapput. Taava nipaaruloorami. Taava saninniit quersoriasaarami. Kaa, quersoqqikkuit anissaatit. Nipilersuut aallarteqqippoq. Kaa, annakasiit. Qitiffiginiakujorulorluninnga kaa, maata, kaa, rolig maata, kaa, kaa. Soqutigisaarutigisalaa, soqusussamaana. Oi! Nipilersuunitsippaa, kikkut tamarmik aalaalulerlutik soorlu ersigeruloorluninnga. Qumoortartulerpugut. Kaa, kaa, ersattaatigaluttik, kaa, nuannaaleriasaarlutik, silamukaat qumoortartorpassuit taamanikkut soorlu. Ilioraluarnikuullutit, batteriinnarsuit. Kaa, taamanikkut ila, kammalaatit, qumoortartuuteqarulornikuugami, kaa. Ataasiakkaarlugit, qimmit et, to, tre, fire, fem, qimmiaraataat ila, ujuannak kalaaliuak. Kaa. Uanga soorlu isikkiviinnerpaalluni tununninngaanniit anorimik oqquaqartarlugu arnanik. Tremi ammut kisitsissaanga, Norumi kissavassi ataatsikkut. Tre, to, et. Nipitoorluni qernertuinnanngorluni ima. Unnuk qassinuunera. Julefrokost aali. Ukiut kingullernisaasassiit qummoort. Julefrokostut kaa. Taamaammat unimmata. Kaa. Ingasaruloorluni. Taava taannakasik qimmiarakasik aggerpoq. Sooruna anisitaasunga. Piaarinngilanga maani orlungajat. Kaa suit maani qiuit. Kaa kissassissavakkit. Tigugakku. Kivikkakku. Tassa taama mikitigaa. Angut mikisunnguaq simertoq qimmiarak umeeralik. Kaa. Kivikkakku. Ernumalerunarluni tilloriaraluaramik taava imaaligakku. Taava inoraminga ila. Ataliirakasiit naanga. Kivikkakku tilloriaraangat imaaligakku. Inungaarama ammut. Soorlu toosersuaq tutiinnarlugu ammut imaaligakku. Qiulerunnaaq. Kaa, soorlu adrenalinerterulorlugu. Kaa, ulloqeqqasi ingerlaarpugut. Taamaassaarnikuuvugut kisianni Nuummiut maani. Uagut Nuummiut soorunami ila. Hvis det handler om penge, så skal vi fandme også være kreative, mand. Kaa, ingasaallu. Otsit. Assigiinngitsut inuussutigivagut. Kakkorsuit qanorluunniit strataarulorput. Nuussuarmiut vakaatiisut maani Nuummut. Kakkaak. Tupassuaq. Qanormi tupanna. Ikuallattoq. Paasiniaanit, naggataatigut paasiniaat akuersissummillu pilluta. Videop taassuma atornissaanut. Akuerisaavugut. Inunnik ajoqusertoqanngilaq. Biilit, lastbiilisannguit taava qanoq illit nalunngilatit tamakkua? Dumperit. Bulldozit. Bulldozit. Dumper allaat. Bulldozit. Bulldozit. Bulldozit aamma ajoquteqanngillat massakkut tassami. Ikuallanikuugaluarlutik. Ja, uumasunik aamma ajutoortoqanngilaq. Filmiliornermi uumasunik ajoqusertoqanngilaq. Ja, tulliani aallakaatitseqqilerutta, pingasunngorpat tulliani sapaatip akunnera qaangiuppat. Novembarimi aallakaatitsineq kingulleq. Taassuma kingorna decembari. Kakkaak. Sukkaasa. Ilumut. Taamaattumik isiginnaaqqikkisoq sapaatip akunnera tulliani immaqa juullernissaanut tunngasunik aamma sammisaqalaarumaarpoq. Eqqaamallugu allannissarsi uunga. Wow, wow, aajusaq, knr.gl. Taava angajujaasoq qujarujussuassasoq oqaqattaarlugu. Ilumut. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq, qujanarujussuaq. Ivalu, oqaatsuninngaanniit qujanarujussuaq allakkavit. Torrak oqartut oqaatsuninngaanniit. Imaallaat annappatsigut. Nå, tullissaani takuss', bye. Ilulissarmiut. Nå. Inuulluarisi. Annappagut. Ja, bye. Aa, allattoqarsimavoq.